Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ma takunu anhu taubatu wa hiya dzunub. Bab jelasaken dosa-dosa sing perlu dipun taubati. I'lam ruwasira anna taubata sak temene tobat iku tarkud dzambi tinggal dosa. Wala yumkinu lan ora mungkin apa tarkus syai'i tinggal suwiji-wiji illa ba'da ma'rifatih angin sakwuse ngaweruhi syai'. Wa idza kanat lan ing dalem nalikane ana apa at-taubatu tobat iku wajibatan wajib kana moko ana apa ma barang la yatawassalu kang ora bisa tumeka illa ilaiha marang tobat, la yatawassalu kang ora bisa tumeka apa ma ilaiha marang tobat illa bihi kejaba kelawan ma iku wajiban wajib, berarti fa ma'rifatud dzunubi mongko utawi ngawruhi pira-pira dosa idan ing dalem nalikane la yatawassalu iku wajibatun wajib. Bab jelasaken dosa-dosa ingkang perlu dipun tobati. Kados ingkang sampun dipun sumerapi dosa niki tobat niki meninggalkan dosa. Tiyang niki mboten mungkin meninggalkan sesuatu kecuali setelah mengetahui sesuatu yang akan ditinggalkan. Dikepingin ninggalno perkara niki mboten mungkin ditinggalkan nek kapan perkara sing badhe dipun tinggalaken niki dereng dipun sumerapi. Lah kita tahu bahwa tobat niku wajib tobat niku hukume. Lah nek kapan wajib? Perkara sing mengantarkan kita kepada kewajiban niku hukume dadi wajib. Jadi perkara yang tidak mungkin bisa mendatangkan kepada perkara yang wajib kecuali dengan perkara niku, berarti hukumnya perkara niku wajib. Maka mengetahui dosa niku berarti nggih wajib. Mungkin kula jenengan sedaya wonten sing tasik dereng ngaweruhi bahwa apa sih dosa niku? Napa mawon sing termasuk dosa niki napa mawon? Sehingga kita tidak merasa terbebas dari dosa. Wadzambu ibaratun an kulli ma huwa mukhalifun li amrillahi ta'ala fi tarkin au fi'lin. Dosa niku sebuah ibarat atau keadaan di mana kula jenengan sedaya niki menyalahi datang perintah-perintah Allah. Jadi sebuah ungkapan terhadap sesuatu di mana kula jenengan sedaya niki temriku menyalahi perintah-perintah Allah. Wonten kalane meninggalkan sesuatu yang diwajibkan. Misalnya sembahyang, dikongkon sembahyang tibake gak sembahyang. Dikongkon poso tibake gak poso, niki menyalahi. Atau mengerjakan sesuatu yang dilarang malah dilakoni. Lajeng summa inna matharatid dzunub tanhasilu fi arba'ati sifatin. Dampak-dampak daripada dosa, akibat dari dosa niku ada 4 macam. Yang pertama sifatun rububiyah, sifat ketuhanan. Wa sifatun syaitaniyah, sing kedua sifat
kesetanan. Wasifatun bahimiyah, yang ketiga adalah sifat kebinatangan. Wasifatun sabu'iyah, dan yang terakhir yang keempat adalah sifat kebinatang buasan atau kebuasan. Jadi siji dosa niku siji sing peringkat tertinggi sifat ketuhanan, yang kedua sifat kesetanan, yang ketiga sifat kebinatangan, yang keempat adalah sabu'iyah, kebuasan. Jadi kewane mboten sembarang kewan, tapi kewan buas. Fa amma ma yaqtadi nuzu' ila sifatir rububiyah, yang muncul dari sifat rububiyah, dosa sing temriku bersifat kepengeranan, ketuhanan, contohnya kata sombong. Jadi dosa-dosa niki nek kapan dimiliki kali pangeran pas, tapi nek dimiliki kali menungso berarti dosa, merombak, merampas sifat-sifatnya Allah. Sombong, lajeng fakhru, kebanggaan, suka dilem, lan kepingin hidup kekal, wa hubbi dawamil baqa, kepingin urip selamanya, wa talabil istila ala kafah, ingin menguasai, hatta ka'annahu yuridu ayyakula ana rabbukumul a'la, sampai-sampai seolah-olah dia ingin mengatakan seperti yang pernah dikatakan oleh Raja Fir'aun, ana rabbukumul a'la, akulah Tuhanmu yang maha tinggi. Ingkang nate dipun ucapaken dateng Nabi Musa kali kaum niku. Wa hadza yatasha'abu minhu jumlatun min kaba'irid dzunub ghafala anha al-khalqu wa lam ya'udduha dzunuban. Sifat-sifat niku kebanyakan berada di dalam hati kita, yang mayoritas manusia tidak merasa bahwa itu adalah sebagai dosa. Suara hati kula jenengan sedaya sing boten terpancarkan keluar anggota badan, tapi perasaan ini seringkali muncul sing kula jenengan kadang-kadang boten nganggep iku dosa. Iki sing repot, akhirnya boten nate purun tobat, mergo gak tahu nglakoni ngombe, gak tahu nglakoni zina, gak tahu nglakoni nyolong, enggak merasa bahwa perasaan itu adalah perasaan berdosa. Niki kita jadi tahu ngoten lho. Wa huwa al-muhlikat al-adimah allati hiya kal ummahat li aktsaril ma'asi. Justru sifat-sifat yang tersebut di atas adalah sifat yang merusak, yang paling besar, yang merupakan ummahat, pangkal dari segala kemaksiatan. Jadi pangkal dari kemaksiatan itu yang bersifat rububiyah, dosa sing mangkal wonten ing dalam ati sing temriku ada sifat-sifat Tuhan, sifat-sifat Allah. Wasaniyah hiya sifatu syaitaniyah, sifat kesetanan ini ya no. Jadi menungso ini kadang memiliki sifat sing dimiliki kalih setan. Jadi sifatnya setan itu direbut kali menungso. Allati minha yatasya'abul hasud, yang muncul dari sifat setan itu adalah siji hasud, dengki, iri, wal baghyu, jahat, wal hilah, licik, jadi suka merekayasa, wal khida, licik, wal amru bil fasad, wal mungkar, dan selalu memerintahkan kepada kehancuran, kerusakan, dan kemungkaran. Jadi nek kapan ono wong kok temriku duwe sifat hasud, jahat, suka menipu, selalu menegakkan keburukan, kemungkaran, berarti dia mewarisi sifat setan.
dalam manusia sebenarnya kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Sebenarnya kita itu bersih. Bersih dulu sampai malaikat bersih. Begitu ada merek Ibnu Adam, anak manusia atau anak Adam. Lajeng kita dijanjikan surga, kita diancamkan neraka. Dari situ kemudian muncullah sifat-sifat yang menggoda manusia untuk bagaimana tidak bisa masuk surga. Nah, setanlah kemudian mengganggu, tapi nggak akan mungkin bisa menyesatkan manusia selagi mboten enten kendaraane. Lah kendaraannya setan ya sifat-sifat yang sama dengan dia, yaitu hasud niku. Mulane gampang nek wis ana lawange. Jadi ada pintu. Nek jenengan mungkin bayangno nek ana kucing terus mari ngoten tiyang niki mboten sadar nek diintip kucing nyenggakno pindang kate digawe jakane sahur. Kucing niki nguwasno ayo ojo ditutup, ojo ditutup, ojo ditutup. Ternyata lawange niki mboten ditutup. Nah, tiang sing duwe pindang niki lali nek kapan gak ditutup, lengah. Begitu lengah lawang gak ditutup, pindang disikat. Kita nggak merasa bahwa kita ini sebenarnya ditutupi oleh Allah, tapi kadang kita membuka diri. Akhirnya kehasutan yang menempel dalam diri kita terkuak. Disitulah setan bledeng masuk. Karena ada kendaraannya, menipu dan sebagainya. Wa fihi yadkhulu ghasyu wan nifaq. Dan berikulah masuk sifat-sifat kemunafikan, lajeng pemalsuan, wa da'wah ilal bid'ah wa dhalal, mengajak kepada kesesatan. As-salisatu as-sifatul bahimiyah. Yang ketiga adalah sifat kebinatangan. Niki binatang mboten buas, hampir seluruh binatang kecuali yang binatang buas. Dari sifat binatang niku wa minha yatasya'abu syarr syarhu wal hirsu ala qada'i syahwatil batni wal farji. Muncullah sifat binatang niku sehingga manusia niki ada rasa sangat ingin serakah untuk mendatangkan keinginan syahwatnya, baik syahwat niku rupa syahwate weteng utawa syahwate farji. Aman kelok nek kapan tiang nggih, nek kapan kewan niki. Tek niku sampean kei sampean nggawa gedang situk mboten cukup. Tek niku dikai gedang situk dijupuk. Mungkin dikai mani ya dijupuk tangan kanan. Dikai mani dikai sikil kanan. Dikai mani sikil kiri. Mboten nate puas. Begitu wonten kancane sing nyedek dicatek. Coba sampean pakani PT. Begitu sampean pakani enak-enak nyucuk ana kancane mara dicucuk kancane. Binatang nggak akan pernah ada puasnya dengan makanan. Niku nek kewan. Manusia begitu ada sifat kebinatangan, dia akan selalu mencari dan mencari demi menuruti keinginan syahwatnya, baik syahwatnya weteng utawi syahwate farji. Dari situlah wa minhu yatasya'abu zina wal liwat, muncullah perbuatan zina, liwat. Liwat niki perbuatane kaum Nabi Lut, wassarakah wassarikah, dan mencuri, wa aklu malil aitam, merampas dan memakan harta anak yatim, wa jam'ul khitam li ajlis syahawat, dan mengumpulkan harta benda sebanyak-banyaknya untuk sekedar menuruti keinginan. Menungso niku mboten enten puasi. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh, lau anna li ibni Adam wadiyan min dhahabin ahabba ayyakuna lahu wadiyani
Sesungguhnya seandainya pada Ibnu Adham mempunyai satu lembah dari emas, maka dia pasti akan ingin lagi lembah dua dari emas, dan ingin lagi walayyam la'a fahu illa turab, dan dia tidak akan pernah berhenti untuk menginginkan benda-benda itu atau emas-emas niku sampai cangkemne dijejeli lemah alias bongko mati. Nek wis mati wis gak duwe kepingin. Aman takoni kepingin apa ya meneng ae. Duwe satu usaha, kepingin duwe cabang usaha yang lain. Untuk apa? Untuk anaknya. Punya dua, kepingin usaha lagi untuk apa? Untuk jogo-jogo baik sing iki bangkrut dan sebagainya. Ada banyak kekhawatiran dan ketakutan. Nek wis kapan kaya ngoten niku. Niki wis mboten saged mandeg. Mboten saged mandeg. Satu mobil kurang, dua mobil kurang, tiga mobil, akhirnya kaya surum. Padahal repotnya gak karu-karuan. Tapi saweneng sampai kerepotannya harta kekayaan. Esuk-esuk nang nyerbeti motor apik seni. Padahal dia pegel. Tapi kena apa kok seneng gitu loh. Seneng. Nah, ini. Jadi foto-foto motor kula buat nanti kula serbeti. Padahal yang berhak nyerbeti itu motor sing elek-elek ngoten niku. Dan ini tetap tapi wa yatubullahu ala man taba, Allah tetap menunggu dan akan menerima kapan saja orang seperti ini bertaubat. Nabiullah Sulaiman Daud nggih gara-gara utek ambek jaran sing hebat-hebat niku, jaran kebanggaan. Begitu sadar bahwa kesenangannya itu mengganggu ibadahnya, diapa nabian dibelai. Iki sing garakno aku males nglakoni iki, kari nglakoni iki dan sebagainya. Sadar bahwa itu adalah penghalang dari Allah, langsung dibelai kabeh, dagingnya didum-dum. Jajal saiki. Kita mboten mampu, wis tak gak usah ngono, sadar bahwa apa yang selama ini kita tekuni, apakah baik atau tidak, itu pun kita kadang tidak berpikir sampai di situ. Tapi kita enjoy seolah-olah itu adalah anugerah. Lihat anugerah atau penghalang, kita bisa merasakan. Kalau memang menghalangi bukan anugerah, itu adalah istidraj, pengelulu. Nah, wonten kisah lama ketika Nabiullah Isa niki mengadakan perjalanan. Dalam satu perjalanan niki ketemu tiang Yahudi, tiang jaler. Nabi Isa angsal napa mboten menawi kula nyandingi panjenengan lunga. Lho monggo. Nabi Isa akhirnya mengizinkan tiang niki melok ngancani. Tengah dalan Nabi Isa niki sangu roti kabeh telu. Nah, begitu wayahe mangan, ayo mangan. Nggih. Tapi sadurunge mangan, Nabi Isa niki lunga dilu wonten salah setunggalipun panggenan, begitu wangsul loh ternyata roti niki kantun kalih. Tanglet Nabi Isa, loh aku manglah ninggal roti telu sampean ro dhewe. Nggih. Lah sing situ nang ndi? Loh kirane Nabi Isa, temen agak ro, mboten semerap. Ya wis dipangan situ dang. Lajeng Nabi Isa terus ayo saiki mlaku maneh.
Tiang niki dicekel kali Nabi Isa, dijak mlaku nang ndukure banyu. Mandeg. Lho ayo. Niku lak banyu Nabi Isa, wis seru banyu. Ayo melok terus. Ternyata tiang niki iso mlaku nang ndukure banyu merga Nabi Isa. Begitu tengah-tengah banyu, Nabi Isa dawuh, Mas, demi Allah yang telah mempertontonkan, yang telah memperlihatkan sampean mukjizat ini, berjalan di atas air yang seharusnya kita tenggelam. Aku takon yo, sapa sing njupuk roti? Masya Allah, mboten semerat Nabi Isa. Wallahi mboten semerat, sampai sumpah. Sampai sumpah. Demi mendapatkan sebuah roti. Minggir malih, melampah malih. Istirahat tenggene salah setunggalipun di sore wit-witan. Wonten kidang diceluk. Kidang rini yo, bismillah. Kidang moro. Begitu kidang moro dibeleh kali Nabi Isa, dibakar lajeng ditedot tiang kalih. Belung-belungnya berserakan, Nabi Isa dawuh, ya, kum biidillah, ayo ngateko biidillah, belum niki ngelompok lajeng dadi kidang malih, terus kidange muji syukur dumateng Allah lajeng melajeng. Takoni maneh, Mas, demi zat yang menampakkan mukjizat menghidupkan kijang yang sudah meninggal dari tulang belulang itu, aku takon, sapa sing mangan roti? Wallahi mboten semerat, supaya pinten? Ping kalih. Niki ada dalam kita setiap hari. Niki hanya contoh zaman rumiyin. Kula mboten semerat Nabi Isa. Ya wis nek ngono. Melampah malih, istirahat malih. Nabi Isa ngepel-ngepel tanah liat, dikepel nggih. 3 bagian. Kun zahaban. Dadi emas, jring dadi emas. Emas niki kabeh 3, wis Mas, demi zat yang telah memperlihatkan mukjizat nang sampeyan, lemah iso dadi emas. Aku takon, sapa sing mangan roti? Wallahi mboten semerap Nabi Isa. Dikejar kan Nabi Isa tasik mboten ngaku. Akhirnya ya wis, kita berpisah sampai di sini. Saya tidak bisa melanjutkan perjalanan. Yes, iki PNKB iki. Tapi saderenge ngeten. Iki ana lemah dadi emas. Iki telu sadurunge aku lunga. Emas iki sing situk kanggo sampean, sing situk kanggo aku. Takon tak nola sing situk niki iku kanggo sing njupuk roti jarno ae tinggalen. Lho, eman Nabi Isa wong sing njupuk roti niki kula. Kak tayo. Begitu dia sudah merasa bahwa ada khilsu, ada keinginan untuk menguasai harta, menjerumuskan dirinya dalam kehancuran. Ya wis PNKB nek ngono, nek ku barang PN wis gawa-gawa ngono wis, asalkan kita tidak bersama. Begitu angsal 3 niki digembol beto wangsul pun nek wis nggawa emas 3 niku bayangane ya napa? Nggih. Wis bayangane engko ya mungkin ya omahe dibangun, tuku motor, rabi maneh, semua macam-macam. Bayangane wong duwe akeh niku wis padha karo wong nyekel ndok niku lho. Nggih, iki nek netes engko tak tukokno, ngene tak tukokno akhire dadi sapi niku. Duit niku nek dicekel ngoten. Bayangan sing gak karu-karuan. Coba sama nyekel tasbih, bayangan sampean ya apa? Utawa nyekel lawon wong mati. Aja cacak nyekel lawon, kemulan lawone gak wani sampean.
Ayo jajal turu Kemulon Rawon. Sampeyan ana wong mati, sampeyan mekas lur, tuku loro. Lho ge sapa situ? Ge aku. Jajal sampeyan gawe turu. Padahal itu lebih mengingatkan kepada kematian. Kate turu bayangane sing macam-macam, sampai turu dhewe lho kate sengaja. Jangan sampai kita tidur tanpa sengaja, tanpa ada persiapan kematian. Nah, begitu tiga niku di bawah, niki lajeng mulih. Wah, kebahagiaan terbayang di depan mata. Ternyata tengah dalan dicegat kali rampok kali. Rampok kali niki wis tanpa ada kompromi. Apa sing sampean gawa? Kurene iki emas. Ya. Pira kabeh? 3. Sampean abot nyawa ta abot emas? Wis ngene lho kabeh 3, wong iki 3 ayo didum situ ae, didum situ ndang aja sampai pateni aku. Ya wis. Mari ngoten badhe dipun dum lajeng kepingin mangan. Iki awak-awak nesu iki. Sapa sing iso nukokno mangan? Lah sing gawa emas niki menawarkan diri, aku wae sing tuku panganan. Akhirnya tuku panganan, begitu angsal tengah dalan terbersit ingin menguasai istilah. Sifat ketuhanannya muncul. Jadi pertama niku sifat kebinatangan napa khilsu, kepingin. Nggih. Yang kedua sifat kebuasan. Napa wau? Kebuasan wau. Nggih. Ingin menghancurkan atau ingin merampas hak orang. Merampas miliknya Nabi Isa. Muncul sifat kesyetanan. Napa? Menipu. Menipu, wallahi menipu niku sifatnya setan. Terus muncul kepingin menguasai. Dibagi uang telu situ dang mboten cukup. Sifat ketuhanan. Begitu ingin menguasai, tuku panganan dikai racun. Iki wong loro iki tak racune cek mati. Nek wis mati telu iki kanggo wekku maneh. Wong aku dikai Nabi Isa. Ojo sampai dirampas sampai uang. Sing loro nggih ngoten. Iki wonge tuku panganan. Ditumbang loro 3 iki tambah luwe akeh timbangane wong 3. Ayo nek kapan wonge mara dipateni. Begitu nggawa panganan, nggih dislente lajeng dipun tutuk ndase pecah. Panganane gemledak. Nah, begitu sambil tertawa-tawa, wis berhasil dipateni saiki. Panganane nganggur, ayo dipangan, mari ngono berangkat lunga cekak konangan. Mangan wong ana racune. Amblas pisan tiyang kalih niku. Masih telu nganggur. Itulah gambaran kehidupan kula jenengan sedaya. Tanpa kita sadari setiap hari kita ingin sesuatu tanpa ada kenal lelah. Keinginan kebaikan hanya dalam angan-angan, sampai kapan. Niki tidak akan pernah berhenti. Bahkan sakit sekalipun kita diperingatkan Allah, kita tidak pernah berhenti. Sakit tok eling Gusti Allah, ilang larane lali Allah. Nah, ar-rabi'atu as-sabu'iyah. Sifat yang keempat adalah sifat sabu'iyah, kebuasan. Wa minha yatasya'atul ghadab wal hiddu. Dari situ bercabang muncul sifat marah, muring-muringan. Muring-muringan. Bahwa muring-muring niku adalah sama dengan kita menyulutkan bara api. Di situ mudah sekali setan masuk. Wau kula sebutaken, mboten saged setan itu menyesatkan manusia kecuali ketika kita membuka diri, setan itu masuk dalam diri kita melalui sifat marah. Makanya Kanjeng Nabi dawuh nek kapan muring-muring iku teko setan iku teko geni. Dikongkon apa nek muring-muring? Nek ngadeg dikongkon lungguh, nek lungguh dikongkon turu. Nggih.
Utawa nek kapan muring-muring dikongkon napa jenenge mudoni. Mergo geni matine ambek banyu. Lah niki muring-muringe seneng ya. Muring-muring wong niku lho seneng. Ya apa nek kapan sadar nek muring-muring niku seneng, nek kapan muring-muring niku kesalahan. Tidak akan sadar ketika seseorang niku marah dalam keadaan senang dan bangga. Oh, nek gak diuring-uring gak leren gitu. Ini kan kebanggaan muring-muring. Maka nggak ada usaha untuk ngempet muring-muring ini. Wal hiktu dendam. Jadi kapan ya bisa saya hancurkan dia? Zaman kelak 2 orang, 3 orang atau 2 paslon, 3 paslon yang ingin berebut kekuasaan. Di situ pasti ada hiktu di dalam. Bahkan bukan hanya pesertanya, pengikut-pengikutnya. Cirinya nek kapan ana wong rivale kok amblas ngoten, pengikut-pengikuti melok keplok tangan. Nah, balik di zaman sing kaya ngeten. Wa tahajjum 'alan nas bidarbi, menyerang. Niki sifatnya kewan, menyerang manusia dengan memukul, wasyatmu, dan mencaci maki, menjatuhkan harga diri, wal qatlu, membunuh, wastihlakul amal, merampas harta dengan paksa. Wa yatafarra'u minha jumal min ad-dzunub, dari situlah kemudian muncul pinten-pinten dosa sing kadang kula jenengan mboten merasakan. Orang yang selalu sadar akan firman-firman Allah niki selalu waspada. Sayyidina Umar niki nate dipun tekani tiang jaler. Ya mbak ini sumpah-sumpah ingin menyampaikan berita yang berita itu adalah mengadu domba antara Sayyidina Umar dengan orang lain. Nah, Sayyidina Umar niki begitu disampaikan kata-kata kok dadak muncul Sayyidina Umar sifat gak enak nangene ati, boleh dadi benci kepada orang itu karena orang ini kata-katanya membuat saya benci kepada si dia sampai sumpah-sumpah barang. Wah, jangan-jangan ini setan. Sering sampean ana wong menyampaikan berita yang membuat sampean itu benci kepada orang yang lain. Itu setan itu. Nggih. Mangkane Sayyidina Umar iki diam dulu. Lajeng eling, Mas utawi Pak, jika sampean benar, ya, jika apa yang sampean katakan benar, mudah-mudahan sampean tidak termasuk dalam firman Allah, wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masya'in binamim. Jangan kalian taat, jangan kalian turuti orang yang banyak sumpahnya. Wong itu nek kapan muni wallahi, berarti dia napa? Merasa tersinggung, kata-katanya kuatir gak dipercaya. Wong sing kata cuma mulane Imam Syafi'i, selama hidup saya tidak pernah bersumpah. Soalnya yakin terhadap kata-katanya. Banyak bersumpah. Mahinin yang suka menghina. Jadi empun melok nangene wong sing gampang ngelekno wong. Hammazun sing suka mencela. Masya'in binamim yang suka menyebarkan fitnah. Nah, keempat sifat ini kalau berada di orang yang berada di luar lingkungan kita, barangkali kita merasa ojo melok iko. Tapi kenapa ketika orang-orang seperti ini ada di dalam rumah kita, di dalam golongan kita, di dalam partai kita gampangannya, justru kita senang? Ada apa dengan kita? Kita kan sering disusupi orang seperti itu. Dia juga mencaci orang di musuh kita, tetapi kenapa kita membuat dia teman? Tapi begitu dilakukan oleh orang lain, kita katakan itu jahat.
Jadi orang yang suka sholat kita katakan musuh, orang yang suka berdusta kita katakan bolo. Awas. Nggih. Nah, gak apa-apa ngeleng-eleng musuhe. Yang penting ini kan di golongan kita. Hati-hati dengan orang seperti ini. Akan merusak kehormatan kita dan jamaah kita. Nah, nikulah ulasan-ulasan tentang dosa, begitu bahayanya dosa yang muncul dari sesuatu yang kecil kemudian melebar luas sampai menghancurkan kita dunia sampai akhirat. Mugi-mugi kula jenengan sedaya dipun lindungi kali Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.